Możesz patrzeć na to, nie widząc tego, co chcesz. Za to przyjdzie czas płacić, jak będzie bogato. Szmatą też możesz być, jeżeli widzisz w tym jakiś sens. Ja nie widzę teraz, nie widziałem nigdy, nie zobaczę jutro, raczej nie. Co znaczy wiedzieć, ile jest się wartym, odkryć karty przed samym sobą i przed światem, nie na żarty. Co znaczy być blisko swoich iluzji, nie gonić, sięgnij po to, co ważne. Jeśli naprawdę tego, co chcesz, się nie boisz. Chcesz więcej, mniej więcej, co mam powiedzieć więcej. Ja się bawię słowami, to mam ich zasób, składam te teksty na prędce. Nie zawsze wiedziałem, co w życiu ważne tak naprawdę, ale poznałem ludzi, którzy widzą to jak ja i mają tą jazdę. Możesz nie wierzyć w Boga, myśląc, że znasz prawdę. Ja nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ludzi, w siebie i w niego zawsze. Zabieram codziennie na to patrzę. Nie mam zamiaru się potknąć przez ładowanie się w chujowe akcje. Mogę mieć to wszystko, mogę chcieć to wszystko. Mogę być kim zechcę, mogę tworzyć przyszłość. Mogę być tak blisko, zarazem daleko. Gdy się zrobi ślisko, na kim mam polegać? Możesz mieć to wszystko, możesz chcieć to wszystko. Możesz być kim zechcę, możesz tworzyć przyszłość. Możesz być tak blisko, zarazem daleko. Gdy się zrobi ślisko, na kim masz polegać? Do lewa woli co mam do czynu i czego chcę, już wiem. Życie nie jest takie proste, by nie mogło stać się prostsze. Dlatego otwieram kolejną flachę nad kolejnym spalonym mostem. Ucinam gadkę, gdy nie widzę w niej sensu. Nie potrzebuję